Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. 2026 ning Jun shata praw 2, lamu kap shata 1 la ta, hkyen 8 rumhpang 2, 18 shana buga shiga ni hpe ngai Shadang Tsup Myu Htoi kaw na hti shana sa wa sa na re. Masat 11 dap wa, masat 12 dap tung ginra, Shwegu ginwang kata, Jun shata praw 2 ya jahpawt, hkying 9 AM kaw nna, hkying 9 manit 20 AM ram du hkra, Sit Kawm Mashim dap kawn, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni nga ai shara de jet fighter hte wakap gasat ai kawn gasat poi byin wa re lam na chye lu ai. Sit Kawm Mashim dap ni kawn KIA pawng hpawm hpyen hpung ni nga ai shara, Mana Le mare hte Ngu Tsin mare lapran de, jet fighter hte numdaw masum lang bawm jahkrat, rocket machine gun hte wakap gasat dat ai kawn KIA pawng hpawm hpyen hpung hte gasat gala byin wa ai lam, shawng lam lit nga ai ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Sit Kawm Mashim dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala byin nga ai gaw, lai wa sai May shata 11 ya shani kaw nna dai ni du hkra rai nga ai hte, sanat kaji kaba drone ni hte gasat gala majan matut manoi byin nga ai lam, nmau shi shiga jaw da ai re. Masat 2 dap wa, Sinna ginwang ginjaw masha pru shang kawn hkang immigration makan dap kawn, Sinna ginwang ginjaw KIO Yuren up hkang nga ai makau grup yin hta nga ai, Kap Tup, Punghkrang Hka, Panhtang, Gade Tara, Jamaw ni hkan bungli galaw masha lakmat galaw ya nga ai lam chye lu ai. Masha pru shang kawn hkang immigration makan dap gaw, May shata 10 ya shani kaw nna galaw hpang ai re. Sinna ginwang ginjaw kata May shata laman bungli galaw masha lakmat marai 706 hpe galaw ya lu sai lam chye lu ai. Masha pru shang kawn hkang immigration makan dap a lam masan hte maren, Sinna ginwang ginjaw ginra kata, ginra hkan na mungchying mung shawa ni hpe nta htinggaw jahpan hte, mungchying sha masat lakmat NRC hpe matut galaw ya sa wa na lam nga ai. Ginra jauman masha n re ai ni hpe mung, laksan kanbaw magam bungli lu galaw sha nga ai, maigan mungdan masha ni hte kaga bungli galaw sha ai, chyinta masha ni hpe mung, bungli galaw masat buk ni hpe mung, matut galaw ya sa mat na re lam, shi sawk Sinna shi shiga jaw da ai re. Rakhine mung, Yanbe mare, Jawng Hta Twing, Hpyen Yen kyem hta, Sit Kawm Mashim kawn bungli bawm jahkrat gasat ai majaw, Hpyen Yen mung masha lahkawng asak si sum nna, marai manga hkala hkrum mat ai lam chye lu ai. Tanintharyi, Tayet Chawng mare, Tin Chun hta, Sit Kawm Mashim kawn laknak kaba gap shadam ai hta, mung shawa marai lahkawng asak si sum mat ai lam chye lu ai. Pagu Chyaukgyi mare kata Sit Kawm Mashim kawn laknak kaba gap bun ai majaw, asak 9 ning rai ma kaji hte, mung masha marai masum asak si sum mat ai lam nga ai. Magwi ginra Myaing kata gasat poi laja nga ai re hte, Sit Kawm Mashim kawn mung, mung shawa ni a dum nta ni hpe wan dan jahten ai lam galaw nga ai re. Sagaing Chawng U mare kata Sit Kawm Mashim kawn hpyen n-gun kaba hte htu shatut dingyang rai nga ai majaw, ginra mung shawa ni mung hprawng koi yen hkawm ai lam na chye lu ai. Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.